rico viernes. Y Ricardo. Está bien Ricardo el viernes. Oye, amigo. Compas, espero que se encuentren de maravilla. Super chill. Como el taxista que venía allá atrás. Ah, qué buena nave. Super heavy. Yo soy su compa Merx. Andamos aquí en la ciudad, compas, ya saben. El tráficus. Habemos tráficus, compas. Hoy es un día muy placentero. Porque es viernes. Mañana tengo que trabajar también, ¿no? Pero no sé. Es la nostalgia de salir los viernes y ya no hacer nada, ¿no? Es nostálgico. Nostálgico. Pero bueno, compas, el día de hoy, aprovechando que salí relativamente temprano, ni tanto, ¿no? Son las 5. Estoy pensado en visitar. Voy a visitar el acuario de nuestro compa Iván Riff. Vamos a lanzar al centro de Coyoacán, a la colonia La Conchita, una colonia con mucha historia, mucha historia. Vamos para allá a ver si encontramos al buen Iván o encontramos a... Con permiso, jefe, encontramos a alguien. Porque se paran las motos también. Si encontramos algo por allá, a ver qué se nos pega, o si no vamos de chismes nomás, ¿no? A ver qué rollo. Dale, compas, vamos. Agárrense, vamos para allá. Va a estar en corto esto. Y un saludo. Bien, compas. Estuvo buena la rodadilla, ¿no? Mucho tráfico. Hemos llegado al lugar. Está cerrado, parece. Aunque me comentaron por Instagram que solamente tocara y que me dejaban entrar. Vamos a ver si nos llevamos algo, vemos qué onda, ¿no? Pero sí me comentaron por Insta que tocara. Vamos a tocar a ver qué rollo, ¿no? También ya es tarde, ya van a ser las 6, creo. No, son 5:30. Se supone que cierran a las 7. Pues eso me dijeron, que tocara el timbre. Toca el timbre. Ah, sí, a las 7. ¿Qué dice? De lunes a viernes. De 10 de la mañana a 7 de la noche. Pero parece que ya está cerrado, ¿no? Bueno, y inviten a sus novias, compas, para acá. Díganles, vamos a venir a Coyoacán. Te voy a invitar a cenar a Coyo. Ya saben que está bien buena la comida también. Hola, buenas tardes. Hola. ¿Sí se puede pasar? Sí. Sí, con permiso. Pensé que ya estaba cerrado. No. Pero no, ¿verdad? ¿Puedo ver tus peces? Sí. Bueno, peces no tenemos, no llegan ¿Nada? mañana. Ok. Ahorita nada más tenemos un polvo azul, pero mañana nos llegan más peces para venta. Ok. De hecho, los que nos llegaron hoy son 2. Es un máster de cobre y un... Ay, no lo he visto. Un cirujano africano.
Pero esos van directamente para acá. Aquí el de exhibición, ¿no? Ah, no está bien gigante, no lo había visto. Está bien grande, oye. Uy, está bien bonito. Sí, tiene unos colores bien preciosos. Bueno, ¿puedo pasar a ver tus fragueros Sí, de este lado? ¿Cómo les ha ido? Qué bueno. ¿Qué precio tienen tus candies? En 50 pesos la cabeza. Ah, 50 Están la en promoción cabeza. por el Buen Fin. Ah, Y ok. los manzanas están en 100 la cabeza. ¿El manzana cuál es, perdón? Ellos. Ah, ok, ok. Y todos estos frags están en promoción toda esta mañana. Así en frags pequeños de una ramita o de así chiquitos o de 2 o 3 centímetros. Ok. Están en 100 pesos y te llevas 5 piezas. O sea, están en paquetes de 500 pesos por 5 piezas. Ah, ok. Si te Y llevas de 5 lado de la piezas. exhibición donde estábamos con las agros, Ujú. están en 5 por 1500. 5 por 1500. Pues Porque está. son agros Pues están, de armas alto requerimiento. ok. Sí están preparando entonces para el Buen Fin, ¿no? Sí, de hecho empezaron en las promociones. Ah, veo, qué bueno. Pues yo creo que me voy a llevar ahorita un candy. ¿Sí? Sí. Nada más déjame. Voy a ver, ¿no? A ver qué. Ah, de este lado están bien padres. Dentro de la promoción de este lado, Ajá. entran también los charis Chalis. Ok. Está bien bonito. y las cenas. Con senia punzante, ¿verdad? Ah, sí. Constante. Sí, porque la de aquí es africana. Oh, está bien padre también eso. Esa Pero ya la está africana pegada, ¿no? Sí, es muy cara. Sí, ya está pegada, ¿no? Sí, Hasta ya se acá. estableció ahí. Sí, es lo que veo. Del otro lado ya no tienes pez, ni de agua dulce. De agua dulce sí tenemos peces. Ah, ¿puedo verlos? Sí. Muy bien. Ahorita regreso por uno de estos, a ver qué tal. Un candy. Qué bonito. ¿Y el buen Iván? No vino, es que es su semana de vacaciones. Ah, está de vacaciones. Sí. Wow, ¿quién fuera él? Unos borrachitos. Neones. ¿Qué traen ver? Neones, cerezas. ¿Y el Otocinclus qué precio tiene? Los otros están en 18. 18 pesos. Muy bien. Oye, ¿sí aceptas tarjeta? Sí. Ah, muy bien. Solo que se cobra una comisión de 2.5. Ah, ok. Sí, no te preocupes. Pues yo creo que sí, véndeme 2 Otocinclus. Nada más te quedan 2, ¿no? Ah, Uno, no, hay otro allá. Hay 3, dos. 4. Yo nomás veo hace 3. ¿Y el otro? El del filtro, ¿ya lo viste? 1, 2, 3, 3 y 4. 4. Sí, yo creo que sí. ¿Las Y- 4? Sí. Y en lo que veo los candies, ¿no? Sí. Bueno, lo que baboseo otro poquito.
pues no les voy a mentir, compas, está bien bueno venir a ver estos corales. Ya vieron cómo está el tanque principal, está tremendo, compas, la verdad. Y los precios están bien, ahorita si vienen por esta temporada de Buen Fin, pues vean, de 50 pesos las cabecitas de los candies. Y bueno, yo creo que lo voy a tratar de subir mañana, sábado en la mañana, para que ya vayan viendo qué onda. Pez les llega mañana, entonces no sé qué ofertas tengan, ¿no? ¿Cómo ven que nos llevamos? Ese manzana se ve bonito, pero creo que dice... ¿Cuánto dijo? ¿150 en la cabeza? No recuerdo, compas. No recuerdo. Yo que me voy a llevar este. Son 4 cabezas, compas. Ay, aquí está más fresco. Aquí está más fresquecito. Sí, de hecho traía suéter aquí. Me imagino. ¿Puedo ver tus aguas, Hitpi? Sí. ¿Qué precio tienen, Wow, están increíbles. Pues no sé, el más chiquito. El más chiquito que sería... Creo que es este, ¿no? ¿O hay otro más pequeño? 350. 350, oye, está. 350 y los demás 700. Uy, qué chido. ¿Y este ya lo puedo meter directo o tengo que esperarme? ¿Así cuánto te debo? Oh, esta está bien padre, esta urna. Muy bien, compas, vean. Ahí están las compras. Apoyemos el comercio local. Ah, qué chulada. Están muy geniales los corales. Pues bueno, compañeros, si vienen para acá, ya saben, traten de apoyar el comercio local, a los emprendedores, como siempre les digo. Ahí llevamos algunas cosillas que se nos pegaron. Y pues bueno, así está la onda, ¿no? Vamos a seguir nuestro camino, vamos a la casa. Vamos a ver cómo está el fish room por allá. No me queda lejos, es lo bueno. Pero en fin, compas, ¿cómo ven? Vámonos. Qué chulada, qué chulada. Ahora les enseño qué compré. Órale. Vámonos. Vámonos de camino. Les digo que es la excusa perfecta. ¡Ay, Dios! ¿Qué fue eso? No, fue un perro. Vean, esa casa está muy chida. Está muy chidi. Vean este barrio cómo se ve, ¿no? Entonces les decía que pues pueden venir al centro de Coyoacán, está muy cerca. ¿Qué les gusta? 2 cuadras. Llegan al centro de Coyoacán y se toman una nieve. Este es el plan perfecto, compas. Invitan a su novia por una pizza al horno, un vinito, y ya después se van a ver peces, ¿no? O al revés, mejor. Bueno, no, mejor al revés. Primero se comen, para que les dé tiempo de llegar. Y después, que ya queda esa onda, se van al acuario.
Ya, no creo que les digan que no, compas. Es el plan perfecto. No tiene fallas ni fisuras. Es el plan perfecto para venir a comprar peces. Solo que sí deben de llegar temprano, compas. Entonces sería o comer o desayunar, almorzar, ¿no? Para que puedan venir al acuario del buen Joan Riff, el Sound of Nature. Pueden venir a darse la vuelta por acá y vean qué bonito está Coyo por acá. Pues hace poquito llegamos a grabar los disfraces, ¿no? Aquí en Coyo. Vean qué diferente, ahorita no hay mucha gente. Está muy tranquilo. Y ese día bien lleno, ¿no? Es viernes, ¿eh? Debería estar con un montón de gente, pero está bastante tranquilito. Bueno, vámonos. Vámonos de aquí, compas. Muy bien, compas. Ya llegamos. Vean, me dieron el aquascaping. Como ven, para el nano, para un nano. Para eso lo compré. Está bien chiquito. Yo creo que no va a caber en el nano que tengo. Obviamente no va a caber. Si es de este tamaño, pero ahorita vemos. Aquí traemos las compras. Ya me cambié, prendí un poco las luces. Bueno, compramos unos otocinclus. Compramos, según yo, 4. Ya ni los conté allá, compas. Sí, son 4. Compramos algunos coralitos. Y yo creo que este candy se va a ir para acá, el Candy Crush. Compramos una, creo que es una palitoa. Compramos una, ¿qué es esto? No me acuerdo, que era una senia. Pero saben que esta la voy a dejar yo creo que en el otro tanque. No sé, ahorita vemos. Y estos me llaman la atención, los copépodos. Están buenazos, ¿no? Los vamos a dejar pues igual aquí. Como ven, me dijeron que apagara la bomba, pero voy a dejar un ratito en lo que se aclimata, aunque sea la temperatura. Y vamos a ver esto que compré, compas, por acá. Nuestra amiga Mariana lo dejó bien sellado. No recuerdo cómo se abría esto. A ver si no lo abro al revés. Nuestra compañerita Mariana, The Sound of Nature. De aquí. Este es un aquascaping. Los hacen. Y creo que ya valió que eso, pues ya escucho un pedazo que se rompió. Habrán quedado unas bonitas rocas para corales, ¿no? Pero con que no se rompa la estructura, la estructura principal, pues ya me doy por bien servido. Imagínense, nada más se rompió esta piececita y ya no tiene nada más. Como ven, está chido, ¿no? Les digo que los compas de Sound of Nature venden estas estructuras que están bien chichas. Vamos a dejarles ahí. Se ve bonito, ¿no? Me gusta. Como ven, está padre. Pues vamos a que se aclimate todo en lo que yo hago un poco de limpieza. Ya voy a pasar los godeidos también. Ya tiene material filtrante de este tanque, de donde estaban. Y pues ya, ¿no? Ya está mejor, visiblemente más clarita el agua. Ya tiene su lámpara, está a temperatura. Está a 24 grados más o menos. Esta temperatura ambiente. Y pues, ¿qué les puedo decir, compas? ¿Qué les puedo decir? Vamos a meterlos ya, para que no estén molestando a los demás peces aquí, porque puro estrés, ¿no? Ya después pasamos a los boca de fuego, a otro tanque. Yo creo que al que está ahí, este tanque, fíjense, como no va a entrar, pero estoy pensando que no va a entrar aquí, o tal vez sí entraría así, ¿no? Tal vez sí.
Pero para que se vea más padre, yo creo que lo vamos a cambiar ese nano por este otro tanque. Lo vamos a recortar, a mandar a recortarlo. Lo vamos a desarmar para que salgan 2 nanos, ¿no? Chaparritos. O tal vez un poco más alto. Estos son 25 por 25, el de acá. Lo vamos a dejar pues de unos 30, 35, pues un poco más alto. Casi que quede justo ahí, ¿no? Como ven. Y ya el otro pues lo hacemos más chiquito, ¿no? Un poco más chiquito y lo ponemos pues, a ver dónde. Allá afuera para unas plantas o a ver qué onda, ¿no? Como ven, compas. Pues ahorita nos vemos, ¿no? Vamos a hacer un poco de mantenimiento también. Hoy es un día tranquilo para mí. Afortunadamente no hay cosas que hacer. Mañana tengo que chambear, pero vamos a eso, compas. Ahorita nos vemos. Compas, pues bueno. Vean, los tanques ya tienen algo de nivel abajo. Por lo mismo de que, bueno, falta este. El de los discos ya le quité, sifoné la porquería que tenía. Y estuve limpiando algunos troncos porque les está saliendo alga. Ni modo. Este también ya le bajé el nivel. Ahí. Me hacía falta un poquito de agua. Ya están los godeidos, veanlos. Están bien chulos. A estos ya les saqué agua. A esos también. Y me falta y ¿no, compas? Pero bueno, lo que iba, en esta parte sí les voy a pedir bien encarecidamente, compas, que aprovechemos el agua. Esta está muy sucia, de hecho ya tiene mucho lodo bueno, muchos desechos de que voy haciendo esto. Sifoneo y dejo que se resiente en ese bote, la porquería, por así decirlo, y lo más limpio lo voy pasando a otro bote y eso lo uso para el baño. Ya al final de la semana o cada 15 días lavo mi baño y pues ya queda, ¿no? Pero todo lo que se va acumulando ahí pues se lo echo a un árbol, aparte de el agua que puede haber, ¿no? También así más suciezona. Pero la que está un poco más limpia, digo, no está tan limpia, pero pues está visiblemente más clara. La utilizo para el sanitario, compas, como ven. Y fíjense, y lo digo y lo comento porque toda esta semana que pasó, hoy es viernes, desde el domingo de la semana pasada no hubo nada de agua aquí en esta colonia. De hecho, se supone que iban a ser 4 semanas de cortes, pero no, se lo aventaron en una semana al gobierno de la Ciudad de México. Creo que les explotó una bomba, una cosa así, y nos quedamos totalmente sin agua. La verdad es que no sufrí, en esa semana no hice cambios de agua, nada más con el agua que tenía, que llego a comprar a veces de garrafón relleno, que es lo menos, y así me la aventé, compas, como ven. Pero sí, ahí les encargo eso. Van a decir que yo tengo un montón de agua aquí, pero tengo la ventaja de que no tengo tantos peces, ¿no? O sea, no están tan atascados los tanques. Y que también en caso ya de quedarme totalmente sin agua, pues iba a poder utilizar esta agua de este tanque que está ciclando para estos peces y para estos, ¿no? Incluso hasta para el marino, como tiene aragonita, pues para rellenar, ¿no? En el caso de que no tuviera agua, pero no pasó jamás. 4 semanas hubiera estado un poco más complicado, pero iban a ser cortes intermitentes, ¿no? O sea, no iba a ser un corte total como fue en esta semana. Pero bueno, compas, muy bien. Vamos a terminar esto. Vean qué chulos se ven. Qué chulos, compas. Los godeiros, a ver si consigo más. Vamos a seguirle. Ahorita les enseño cómo quedó. Compas, pues ya acabamos. Por fin, ya terminamos. Fue todo un tema, compañeros. Vamos a alimentar un poquito a los peces, porque acabé de hacer el mantenimiento y créanme que no les di de comer. Pero bueno, vamos a aplicar la del maestro Víctor Palomenque, que dice: flaco, ya me limpiaste ya todo, ahora dame de comer. Vean qué chido. Estamos dándole Cyclix 2.5. Este alimento, compas, vean, sí lo he usado bastante, con los peces les gusta. Híjole, les limpié el cristal y ahorita van a mojar todo. Ya estuve limpiando un poquito vean, ahí está el agua que voy a dejar que repose para usarla para el sanitario. Ahí están un poco de los corales que compramos, la senia, ¿cómo se llama? El candy, y no recuerdo dónde dejé la pali. Quién sabe, ya puse los copépodos, vieron que los eché todos, ni modo. Ahí están los discos,
Tengo que mover la flauta porque la dejé hacia abajo. Tengo que hacerla para que rompa la superficie. Ahorita lo hago, porque si no, mañana va a estar todo lleno de biofilm. Los monodáctilos estos pues ya, a ver si ya pronto los cambiamos. Los platis, ahí está su apaterrario. Los badis, eso sí le saqué algo de agua, la mitad, porque ya tenía rato que no le hacía un buen sinfoneado. El disco a ver si mañana puedo ir al mercado de la Morelos a buscarle unos compañeros, unos compañeres. Ahí están ya los godeidos, ya se están correteando. Moví un poquito el sustrato, quité unas piedras y acomodé las plantas y también puse unas anubias en el tronco, chiquitas, ¿no? Pero bueno, vean, estos somos, si no mojen bueno, ahí están estos chavos. Igual les hicimos un cambio de agua. Ahí están, ya se ve más rica el agua, ¿no? Ahí se ven bien, se ven bonitos, se ven chuletones, ¿ven? Y aquí están sus crías, ¿no? Voy a tratar de la siguiente vez grabarlos ya con la Canon, con el lente, con el zoom, para que vean. Ya muchos ya ahora sí ya tienen la forma de los papás y algunos ya tienen el color azul en el cuerpo y las aletas amarillas. Se ven bien chulos. Aquí están los barbos. A ver si puedo comprar más este fin de semana también. Y a ver si también puedo comprar más tetras del Congo, ¿no? Creo que están todavía los 5. Sí, ahí están. Están bien chidos. Y ahí están un par bien grandotes, vean. Ahí están. No, pues le sacan como 3 veces el largo. Bueno, aquí se quedaron de este lado los boca de fuego. A ellos sí les hice limpieza el día de ayer junto con el escalar. Ya están un poco más tranquilos, pero sí voy a cambiar los boca de fuego para esa pecera más chica, ¿no? Como ven, otra que están pequeñitos, ¿no? Y lo que buscamos un tanque para ellos, a ver qué tanque logro encontrar para estos peces. Les digo que nada más pretendo quedarme una parejita, a ver si se arma una. Y a los demás compas, ahí si alguien quiere bocas de fuego. Están bonitos, les llaman toritos por la, ¿cómo se llama? La branquia, cómo la abren y es roja. En muchos lados les llaman toritos. Y también estos peces los encontramos en México, en su estado salvaje, como ven. Son peces interesantes. Ya les estaban comiendo las aletas los godeidos. Les digo que esos godeidos son unos capos. Entonces en la semana que viene voy a mandar a cortar esta pecera. La voy a dejar a esta altura para hacer otro nano cubo, ¿no? Yo creo que a la mitad para que salgan 2, ¿no? Como ven. Y ya ponemos uno ahí. Ahí va a estar, ¿no? Pues no, nada, ¿no? No he hecho el aquascaping. Le vamos a meter nada más chiquito. Nada, como creen. Hay que hacer uno choncho. Pero ahí nos estamos viendo, compas. Pásensela chido, bien heavy. Ahí están todavía las gambas estas, solo que la salinidad está muy alta, compas, todavía. Voy a empezar a trabajar en eso para bajarla y a pasarlas para acá, ¿no? Para que estén ahí en el tanque marino. Y aquí pues que nada más sean las rocas y algunas otras cosillas, ¿no? También para pasar ese erizo. Veo que no se está comiendo las palis ni nada, entonces pues lo vamos a pasar también. Lo aclimatamos al otro tanque y lo pasamos. Como ven, ahí están los godeidos, compas. Ahí nos estamos viendo. Pásensela bien chido, bien chévere. Vean cómo se la pasan correteándose. Les digo que no. Pero al menos ya tienen un poco más de plantas y ya tienen un poco más de espacio, ¿no? Ahí nos estamos viendo, compas. Un abrazo, bye. Así ahorren agua, ahorren agua.